Bueno amigos, pues aquí estamos haciendo otro video más. Aquí nos encontramos en el Parque 16 de septiembre, en la ciudad de Hermosillo, un día 25 de agosto del 2022. Ha llovido mucho en Hermosillo estos días, pero hoy que no llovió se siente muy sofocado. Bueno, para los que son nuevos en este canal, yo tengo varias secciones y uno de ellos es los sonidos de... Y en este día vamos a hacer los sonidos de la calle José María Yáñez. Y conforme avancemos, les iré platicando sobre el lugar el que se atraviese en la toma. Por ejemplo, ahorita estamos en el Parque 16 de septiembre, que queda por la calle Gastón Madrid y Garmendia. Antes de pasar por la calle José María Yáñez, les quiero mostrar este cine, que se llama Cinema Hermosillo 70. Vean qué bonito está este edificio. A este cine me tocó venir algunas veces. Aquí les dejo una imagen de cómo era antes. Increíble, ¿verdad? Y vean cómo está hoy en el año 2022. Fue inaugurado en 1970 y se le llamó así no por el año en que se inauguró, sino porque en esa época entraría el formato de la nueva cinta a 70 milímetros. Contaba con 2000 butacas y tenía aire acondicionado. Bueno, ahora vamos a seguir caminando por esta calle que es la Gastón Madrid. Vamos a pasar la Garmendia y nos vamos a ir hasta la calle Yáñez, donde empezaremos el recorrido de este video. Bueno amigos, aquí hemos llegado a la calle Yáñez. Allá está el Boulevard Rodríguez y vamos a caminar hasta el lado sur de la calle José María Yáñez. Y aquí empezamos el recorrido. Aquí enfrente de nosotros está el famoso bar Pluma Blanca, un bar muy antiguo de aquí de la ciudad de Hermosillo. Acompáñenme porque más adelante llegaremos a una escuela muy antigua y les contaré un poquito de la historia de esa escuela. Me imagino que los que son de Hermosillo ya saben de qué escuela hablo. Y al llegar al Boulevard Luis Encinas y pasarlo, empiezan unas casas muy antiguas, que es lo que me gusta mucho de esa calle.
En este pedazo de la calle que estamos ahorita es el lugar que me gusta más porque hay muchas casas antiguas. Si prestan atención a la derecha y a la izquierda, las casas tienen el estilo de antes. Las rejas, vean las puertas. Por eso me llamó mucho la atención hacer este video, que es la calle Yáñez. Chequen las casas como son. Ojalá y se mantuvieran siempre así, no sé. Por ejemplo esa, mire, alguien la compró y la arregló, pero con el mismo estilo. Esperemos que estas no se caigan o las tumben en algún momento, ¿no? Todo esto se podría restaurar. Aquí con mi mano tenté el adobe y nomás con tentarlo se empezaba a caer el polvito. Es el paso del tiempo en estos adobes. Aquí vamos llegando a la papelería Cajeme. Y que yo recuerde, esa papelería ya tiene mucho tiempo, la verdad. No sé de qué año será, pero por eso me llamó la atención y le puse la toma hacia allá. También quiero agradecerle a todos los que se comunican a través de ahí de los comentarios, donde dan sus sugerencias, piden así también videos, mandan saludos. Les quiero decir que no se desesperen a los que me han pedido que haga algún video de alguna colonia o de algún lugar. Lo que pasa es que pues ha hecho mucho calor aquí en Hermosillo y aparte de mi trabajo, o sea, tengo que agarrar el tiempo. Pero no se desesperen y ahí los tengo apuntados para más adelante hacerlos. Pero de antemano, muchas gracias por tener la amabilidad de comunicarse. Ahora vamos pasando por la farmacia Cruz Rosa, una farmacia muy antigua de aquí de Hermosillo, y según estuve leyendo, el 2021 cumplieron 100 años. Mucha historia en esta farmacia de Don Matías. Don Matías Cázares Yepis abrió las puertas al público por primera vez en la calle Cerdán.
Vean allá al fondo, hacia arriba, tenemos el icono de aquí de la ciudad de Hermosillo, que es el Cerro de la Campana. La imagen de aquí de Hermosillo. Cuando unos hablan de Hermosillo, luego mencionan el Cerro de la Campana. Allá está el fondo. Aquí vamos llegando a la escuela primaria Leona Vicario, una escuela con mucha historia. Según estuve leyendo, se inauguró en el 5 de febrero de 1910. Primero fue colegio de niñas, pero antes de ser escuela, se dice que aquí antes era un cementerio, después fue un basurero y después también se dice que fue hasta plaza de toros aquí antes de ser esta escuela. Pero al estallar la revolución, también fue hospital de monjas para atender a los heridos de la guerra. Ahora daremos un recorrido a toda la escuela para que vean el exterior de esta hermosa escuela. Aquí vamos caminando por la avenida Monterrey. Y en estos momentos vamos a girar a la derecha por la calle García Morales.
Y aquí vamos a girar a la derecha en la avenida Plutarco Elías Calles. Bueno, aquí hemos llegado a lo que es el Parque Leona Vicario, que se encuentra cruzando la calle Yáñez. Los niños cruzan a través de esta pared que se encuentra a mi izquierda, que por debajo hay un túnel que los lleva a la escuela o los lleva al parque. Eso se hizo para no cruzar por la parte de arriba porque era muy peligroso. Bueno, y aquí tenemos la cancha de básquet y de voleibol, donde sí es usado por mucha gente. Sí me ha tocado que hay juegos en las tardes, en las mañanas. Se ponen buenos los partidos. Bueno amigos, pues ya hemos llegado aquí al final del video, donde vamos a terminar en esta parte de la ciudad, en la calle Pino Suárez, y la otra se llama Elías Calles. Aquí vamos a terminar el video, no sin antes pedirles que se suscriban al canal, que le den like, que compartan el video para seguir creciendo en lo que es este proyecto Toño Clips. Les doy las gracias y nos vemos en el siguiente video, y muchas gracias por ver este. Hasta luego.